Malafara edde Malatong, Miyokthong hoódde diniyan dase, Mokfara eriya. Mokfara inor mazé militeri loiyóre, Mok bagi loiyóre maramari óiye. Tóile militeri Mok bagi dunúwa maramari óiye dé híbar bútore korib sair kelaicca uggúa fua guli foijjé buli hoór átottí. Uggúa sair kelaicca fua guli foijjé átottí. Híba iyé dase íba hospitalor mazé ehón dabai gorér. Ítara engoríyore guñça bosóra bosóri maramari ódde, ítara manúic no moredde. Yián onorattí aijjó foijjonto engorí ekinot no aibó. Kiyólla en hoilé ekinot no aibó de cis yián, buzíbar dase cis no. Hé cis híin loiyóre kiyólla maramari dile udda ítara manúic no more de, í cis yián híin loiyóre kéladula táile kiccú buzíbar demak táit fare. Ar noóile hámaka yián hoó foribó de ki, ítara Bormaye marer, ítara no morer. Ítara marer, Borma no morer. Tóile duní fati kéla thída étalla no moredde, héndilla buzonot aibó. Mogor maramari ó, Busidongot, Rasidongot maijjíl de. Maramari edde eçé Cottem farat, ítara militeri maredde mura uzu, dhoóñr dhoóñr bonduk maredde. Bicí maramari ór, bicí maramari ór, bonduk mura uzu maredde. Iyé yó, ítara zibá cúru goijjé ehón fítino hoódde giyan oni. Ezza partile, militerile, Mok bagile maramari ór, lekin maramari híbat mazé manúic no morer. Ekzon fua de asé, át sai guli foijjé. Át sai uddá zodi guli no foille maincé maramari óiye de yián biccác keéngorí goríbo? Uggúa gura fua sair kelaicca, fonná foré de, sair kelasot foré de, héttor uggúa fua át sai guli foijjé. Zodi se át sai uddá zodi guli no foré de óile maincé biccác goríbar honó rasta nái, maramari óiye de yián. Híanolla Mok bagire fusár goijjé re, tuáñra maramari diyó né ki? Hóde añárar manúic uddá nái eçé Cottom mazé, ya zaga ziyán Miyokthom fara, Mala farar mazé añárar manúic uddá nái. Tóile ítarar manúic uddá nái. Uitará maramari diyé eçé Mok loi, Mok bagi loiyóre de asé militeri loi. Keéngoríyore fua uggúa duk failo. Yar baade UN or Filippo Grandi íbar komiti só Aikkafottí, Aikkafor mazé asé, íba Aikkafor baására Ruáingga kemot zaibó, baására zaibó, Ruáingga Debangot Ruáingga kem ókkol asé de hínor mazé zaibó, dol óibo. Híba korib 2017 mazé ebbar aiyóre de asé saiyé. Ziín bekkún maró íbar fóti manúic ókkol accíl de, bicí zulum goijjé de, híbar mazé bec manúic accíl de, híbar mazé híbayé ebbar aiyóre saiyé. Ehón híbayé híbar komiti loiyóre aiccé, ya duibar aiccé Bormar mazé. Etobar aiyér iínor honó fáisala loi nofarér. Ya Ruáinggar eçe aiccé, ham hálla goríbo. Aiccé Ruáinggar eçe ham hálla goríbo. Yiánoré báfi só. Tóile etobar, ebbar, duibar, tinbar, sairbar, añárar zibá niki uggúa UN ot mazé Ruáingga duwá, uggúa maiyafua, uggúa morotfua, kemottí, kemor mazé bocobac gorédde hínti, Allar mazé hítararé ki pawar diyóre, hítararé óre logiyé, uggúa komitiye sailé pawar duara zaigói fare. Loiza. Ibáre loiza, ibáre UN ot hotá hoóar degói, bilkúl. UN ot loizaiyóre hotá hoóar diyé, híbaye hoóban. Tuáñra eduggún añáráttu attú atta loilá de iíne noódde, tuáñra aróbbar eçé aiyóre, oçé zoór, eçé zoór, abbar sekot zaa foribó, yar bade abbar zaa foribó, yar bade abbar zaa foribó, einla einla zaat táki bade né. Tóile ya fítino arbar de asé ibe, Filippo Grandi hoódde íba UN or, íbar komiti loiyóre hoózzon dekílam, sair fañszon manúic korib. Híbaye ham gorér. Iín bekkún duniyair komiti ola duniyair dóilla goríyore, ítara duniyair dhoóñr demak loiyóre ham goré, lekin hammán bicí assá assá, lekin iín bekkínor fiçottí ekkán wajá asé. Bekkínor fiçottí ekkán wajá asé. Zettú faida, zetókkonor mazé zar faida loiyóre faida furailé ba zeb furailé, manúice de asé oinno ham goré de, noóile nogoré. Hítarattú yó, hítara UN olaye bekkúnottí faida fa foribó. Hítara honómikká rifuji óiye, noiya musibot óiye en hoilé, hítara kamel de asé faida gorí, tói ham yián aste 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 goré de. Toi yar noiya gorí ar uggúa riport olla giyé de, riport ibá dui tin din, sair din age. Íbaye riport olla zouk, ziyánolla zaibo zouk, híbaye sofor óiye, híbaye kissú ekkán faida goríbo. Koumoré faida goríbo, lekin dui ek din age zibá uggúa Mogé agagura hórtal goijjé, ibár faida yó híbar éçe foóñsibó. Ibár faida yó híbar éçe foóñsibó. Baki bekkúnottí kucíc goríyoré nizor koumoré age loi zaibólla bóliyoré bicí behétor buzíyoré ham gorá foribó. Zibá muúmor siçot asé, híbaré féla oinná bicí. Lekin añárar Ruáingar tortibor mazé ficór siçot zibá asé, híbaye muúmikká saáiyo nofaré. Torika añárar gínor mazé. Ala kulli hal, Allaye beggúnoré rahámot gorók, ibá Romzan, Romzanor mazé de asé ki nam hoó, bicí bicí ebadot gorón, Romzanor mazé bicí bicí de asé Allar kudurot ókkol, cis ókkol saái saáiyoré, ruzar mazé Allalla bóliyoré, nizolla bóliyoré Allar kudurotottú bicí issá magi, fuzzí aindólla rizik magon, fuzzí aindólla afot bolattú basóbella Allattú magon, ar nizottú ekkán dec nái, dec yíanolla bóliyoré kucíc goríbolla, ar Allar mazé nizor Islamor, Islam zará asé, hítara átar zudi noroilé Allaye kaferottú loiyoré añáráre dec di fare. Añárar duniya agurar maincóttu ekkán dec asé, añáráttu ekkán dec nái, woton nái. Añára hotókkonot mazé foriyar zobinoré háli gorí di faijjúm hoódde cis yíanoré bicí goríyoré de asé buzí faron. Kiyá ar zonor zobinor mazé añára táikki de zobin yían añár no. Toi zará eçé táikki teyó doorar. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 5 bosór óite óite manúic ín ziyót táikki, ziyót táikki yót, 5 bosór, 10 bosór óite óite manúic íba ki ói zagói? Manúic íba zaga yíanot zar górot keraiya táikki íte uddá, ítattú ítar eçé uddá bóro zagói. Te étalla bóliyoré añára ze boitta fari kucíc goríyoré añára decót hár bái ainde dec keéngorí faiyúm, decót keéngorí zaiyúm, añárar torika hondilla óile gom óibo. Yián Allattú magiyoré de asé, Allar kudurotor hásil goríyoré añára keéngoríyoré torika banai farim, yiánoré bicí zorurot asé. Hás gorí Romzan Córif yián, yiánor mazé bicí manúic ziín biyaraimma asé, biyaraimmaré yó Allar mazé cafá di raké. Uggúa manúic gestrik ola, gestrik ola bóliyoré honó ham gorí nofaré. 5 minit, 10 minit, 20 minit, 1 gónta, adá gónta baade baade íbattú hána hátta foré. Tóile íbaye hána yíanoré keéngoríyoré de asé, e Romzanor borkot loiyoré Allar mazé híbar biyaramoré edhíkka gorí híbaré ruza dóribolla, ruzar ebadot goríbolla Allar mazé toufik di. Héndilla házaró manúic lof faiba. Ruza dórar mazé, Allar ebadot gorár mazé héndilla faida. Bicí manúic añára nize lof faiya, onorá yó lof faiba. Te étalla bóliyoré Romzan Córif yiánor mazé, Allar mazé hár biyaramottú cafá de, musibotottú uddár goré. Toi cis yiánor mazé hár kissú Allattú maiyoré hásil gorón, yián bicí zorur. Romzanor kimoti mac yián e bosór faiyí de, aiyér 2 bosór faiyí de, endilla honó biccác nái. Ar mac ibár mazé bicí issá Kuran Córiforé telawot gorón. Bicí issá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí wokto aiyér muúntu añárálla 30 Jun, 30 Jun ibár mazé onora hondilla goríyoré 30 Jun banaibá, torika hondilla óit fare hoódde cis yíanoré báfonnan bicí zorurot asé. Kiyólla 30 Jun hoódde cis yían añárar hóraf din, añárar black din. Tóile black din yíanoré de asé añára agottú lota báfa sinta goríyoré añárar din yían ki óibo de yíanoré bicí zorurot asé. Añára yíanor mazé ki ki yad goríyum de. Ar 30 Jun ziyán foijjé óite fare yían ruzar bútore foribó. Aijja 11 tarík, ruza 15 wa, aijja 21 tarík óile, tóile ruza zar 15 wa. Incáalla ruzar bútore foribó, bicí ekkán boro din loiyóre foribó. Tóile añára bicí ebadot goríyoré, bicí Allattú magiyum. Héndilla din yíanor mazé bicí Allaré hoiyum, añára mumikká aró zai, barái zai fare fán. Hás goríyoré Rohingya hóde cis ibá powerful bonibólla bóliyoré fottí zonottí kiyal gorón sa, dóngco goríbolla no. dóngco goríbolla no. Añára bicí norom mahúlot mazé zindigi guzara gorá giyé dé hétolla, añára bicí kothín zindigi mahúlot mazé zindigi guzara gorá giyé dé hétolla buliyóre, añárar dil ó bicí kothín. Dua uddúa komzurir sáte magi. Añára bicí thaitot mazé foriyóre dhoóñr óiyi. Kúla mahúlot mazé añára dhoóñr ói no fari. Kúla mahúl en hoóde cis íba, mane ki, sáhawoti mikká. Sáhawoti, kúla mahúl hoóde eri diya goríyóre soliyóre de asé uggúa zindigi guzara goré dé héndilla íbar mazé añára uçí no fari. Te hétolla buliyóre añáráttu hár cis thaito, hár cis thait. Hotá, demak, sóuc, fikir, ar zonolla, nizolla, nizor futizíyolla, egana guccílla, arailla faraillalla, lidar ókkolólla, decór ham goróyalla, ín bekkúnoré añára komzurir sáñte bafi. Bekkúnoré añára komzurir sáñte bafi. Yíanolla buliyóre gom gorí de asé añára thaim éilla guzara óiye dé. Allaye beggúnoré faragot gorí douk diloré behtar.